2026 kum Mattha ni 16 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalahna-tu Lai Siangtho mun Pusuahna a lian 35, a no 20 pan 29. Israel mite theampo ciahsiat a, taciang Topa i ompuina puanbuh a vawt nuam peuhmah in Topa tungah piakkhiatna khat kengteh hi. Amate in biakna tuin a kisam le thiampi puante vawtna tuin a kisam vante theampo hong paipui uh hi. Piaknopna chin a nei numei le pasalte in kizepna phinte, bilbate, khutzungbute, khite le kham suang manpha namcinte paipui in Topa tungah ap uh hi. Puannial, vanci, a sandup, a san samul puan, kealmul puan, a san a kinim tutalip vun, ahi bale saun nial paipui uh hi. Ngun ahi zong, tau ahi zong a pia theite in Topa a tuin piateh a, nasepna tu khat papo ah a kizang thei tuh akacia ching a nei peuhmah in hong paipui teh uh hi. Thiamnial vawt thei numei theampo in amate vawtsa puannial khau le samul khau, vanci, a sandup le a sante hong paipui uh hi. Amate in kealmul tawh khauzam zong vawt uh hi. A lampuite in ephawh le awmdal ah a bul tuin suang manpha san le a dang suang manphate, taciang meidet sathau, noi sathau le a ngim namtuite a tuin hel namtuite le sathau hong paipui uh hi. Topa in Moses tungah nasep tuh a thupiak bangin a pia nuam Israel mite theampo in Topa tungah a piakkhiatna teh hong paipui uh hi. A pia nuam Israel mite theampo in Topa tungah a piakkhiatna teh hong paipui uh hi. Pusuahna a lian 35, a no 29. Pathian tungah a ki-ap nuntahnate. Ama i phatna hangin Pathian tungah ka lungdam hi, ci-in lai khat kisuang a, ama i bitphuasa a hoi lim khat hong vawt theisah hangin ka lungdam hi. Tua khan tungah lai-atsia lam engineer Samuel Christopher Lancaster tungah 1915 kumin pahtawi piakna ahi hi. Ama i lampi a sialna tung a phatah kimuna mun ah tua khansia kiphut hi. Tua lampi tungah mawtaw hawlte sia, dipkuathuai, Columbia ngunkuampi pangah tamte le suangliangte zui-in paina lampi ahi hi. Nei le lam le zawnate tawh kiphatsah tuhin hong kize-et thei a, eima le eima kipawhna in i zang thei hi. A tuan ngen Pathian bitphuana sate kimkot ah a nobel lim khat in kituat leng bangbang hi zaw tu ziam? Sontena in Moses in Israel mite sam a biahbuhsahna tu letsongte piahna tu sawl hi. A pia nuam Israel mite theampo in a neisate pia a, a manpha chihte, suang manphate, puanvan, savun, ching, helnamtui le sathaute pua uh hi. Hih na manpha mamate Pathian i sawlna bangin piahnopna lungtang tawh piateh hi. Khutsiamna neite a tuanin thupha sang hi. Ahi zong kealmul tawh a hoi taktakin a vawt thei nupite bangin mihing khat simin na khat popo pia thei hi. Tua ahi kom tuni-in bang thupi bel ziam cih leh piahnopna i lungtang ahi hi. Na neisate sung pan Topa a tu pia-in tua hun ciang i nei le lamte a pha belin kizang ahi hi. Na zah theitu nei le lam bang nei ni ziam? Tate na zahna in Pathian pawhna koi bangin hong then ziam? Ka it Topa Pathian awng, keimah aituam kipawhna zongin ka awh thei hi. Ka nuntakna in nangma minthanna tu hisah in.